Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Hora semadihita saluhutna, tapukama parminggota, martangyang nahohomahita. Amin. Tapuji matuhata, marhite buku Eden nomor 20 ayat sada rodi ayat 2. Yesus kami rodison. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Biar mida jaho bado parmula ni hapistaran, maruli hamaloon ni rohana sumurung dosude akka na mangulahosa, hot do barita nai rodi saleleng nileleng na. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata, pargogo na suatu dosan, nabadia doho, pardosa do yang kohami, alai diodingi hodo akka na marhaposan, jala nama porus tuho, alani i, romahami tuho, mangasahon asini roham, tay unang tulak hami sian jolom, akup ni i, leho dihami roha na girgir tumangihon hatam, asau boto hami mangulahon lomo ni roham, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, amin.
Tangihon hamuma patik ni debata di Minggu 20 dung Trinitatison ima sian konvensi 1996 Pidu 2. Taha porsai jala taha tidak kodo sadado debatata jala huhut sitolu sadado ima debata ama debata anak debata todi purbadia. Na ditubuhon amaido anakna sian hadirion na sadiri, sian mulana ro disaleleng dilelengna. Madok, suang songoni amai na sumarmula na sumarujung, suang songoni do anaki, suang songoni musedon na sumarmula jala na sumarujung do todi perbadiai, imana borhat sian debata dohot anaki. Marhite-hite podaon, taalo jala tatulak do pangatusion na madok holan sada do debata di bagasan pangatusion na mga rajumi na sotumoru do anaki do hoto di isian amai. Taalo do huhut pode na madok ia hadirion ni situlusada ima debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohot ina todi perbadia atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, kai pergugui mahami, mangulaw na hobar tupati. Amen. Topoti ma dosata. Ali Tuhan debata amanami para si rohana sumurung. Napungu dohami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham midasat dok bangso nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami. Asa muba roha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, di pangulu kami. Amen.
Tabegema hata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Satokido hutadikoko alai pa pungupungoku mahomuse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-nileleng na asyaku ho. Ninna Jahoba si palua ho. Asangapon ma di debatan dan digijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di minggu 20 dung Trinitatis,on ima sian pesalmen 110 sia ayat sia rodi ayat 10 onom margati sorin mahita majahasa marhite-hite aha tarpa botor doli-doli lakana molo di pahobar-hobar tu hatam. Nunga hupajob hatami di bagasan rohaku asa unang mardosa ahu tuho. Nunga di pajojor akka bibirhon sude uhum akka naruar sian pamangan mi. Sai papikir-pikirokku do akka paretam, jala sai berengokku do akka bogasmi. Ima sahakna martua ma akka natumangihon hatani debata, jala no peopsa. Amen. Jesus, the Holy One,
hati dakon maha perseotai, songo na hina tidakon ni dongata saha perseaon, disadok pertibion, ra mahita mandok. Ahu persea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Ahu persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na timbubuhan ni si Maria, nagabe-gabea siya ton di perbadia, andorang sabubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mata terpajol do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanotoru, dung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manai tu surgo, lahulur tu siamu di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disimai ibana, pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na mandok, mula mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Shalom. Tikting di Huriata HKBP Romangun, Minggu 17 Oktober 2020 sada. Parmingguan di Huriata HKBP Rawamangun. Parmingguan sadarion Minggu 17 Oktober 2020 sada di Patupa pukul 6 pagi, 10 pagi, 10 tolu, dohot 10 tolu puluh, dohot hatot tuan. Sada, daya tampung ni gereja Holland 275 halak setiap parmingguan. 2. Ruas nanaing marminggu nunga manjalo vaksin pa 2 hon. Tolu, andorang so masuk tu gereja jolo check in di aplikasi Peduli Lindungi dohot HKBP Rawamangun. 4. Dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. Sudi parmingguan di Patupa tatap muka dohot live streaming. Partangyangan week, Rabu 20 Oktober 2020 sada, pukul 10 sia WIB, Patupauni Huriata do partangyangan week, marhite live streaming atau YouTube, sian gereja. Sude ruas ni Huriata asa mandahoti partangyangan ni di Jabodetabek. Parmingguan pukul 10 sia WIB. Hari Minggu tanggal 7 November 2020 sada, Gereja HKBP Rawamangun membuka kembali parmingguan pukul 10 sia borngin mar bahasa Indonesia di gereja dohot live streaming. Sude maruas asa mangarade mandohoti parminggoni. Panitia Natal 2020 sada dan Tahun Baru 2022 HKBP Rawamangun. Nunga terbentuk Panitia Natal 2020 sada dohot Tahun Baru 2022 HKBP Rawamangun. Susunan panitia Boy Madijaha di Harotas Tikting di Huriata. Tuhata ma nama masu sude panitia di Pakobasionna Bayan Sanggap di Goarni Tuhata. Rapat Panitia Natal. Kamis 21 Oktober 2020 sada pukul 10 sia WIB maringanan di gereja Patupaun marapat perdana Panitia Natal HKBP Rawamangun tahun 2020 sada. Pinangido tusude panitia asa mandohoti rapoti tepat waktu. Pelean hari ulang tahun HKBP pas 110 tahun. Hombar tu keputusan Sinode Distrik HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, taringot tu program kerja distrik, marhite panitia tahun pemberdayaan, naik patupaon kegiatan 110 tahun HKBP bersinar. Mardomu tusi
di hari Minggu sadarion tanggal 10 Oktober 2020 sada di Ganup Parminggon Papungu Pelian Dohita tupak tu kegiatan ini. Penerimaan pelajar Sidi Kudus. Dibuka huriata do pengajarion katekisasi Sidi khusus. Syarat dohot ketentuan boima dijaa di harotas tikting manang di web ni HKBP Rawamangun. Formulir boima dijalo sian kantor sekretariat gereja. Pendaftaran dimuka mulai Senin tanggal 10 Oktober 2020 sada. Jala ditutup hari Minggu tanggal 7 November 2020 sada. Pelayanan Dewan-Dewan. Dewan Marturia. Bulan musik, seksi musik. Seksi musik Dewan Marturia Patupaon bulan musik 2020 sada. Bulan musik di Patupa masa liring bulan Oktoberon. Aka kegiatan na pinatupa ima. Malam puji-pujian. Malam puji-pujian di Patupa Ganup hari Minggu tanggal 3, tanggal 10, do tanggal 10 Oktober 2020 sada pukul 10 siawib. Acara di Patupa secara live streaming marhite channel YouTube HKBP Rawamangun. Sude ruas ni huriata asa mandohoti malam puji-pujiani. Puncak bulan musik. Puncak bulan musik di Patupama hari Minggu tanggal 24 Oktober 2020 sada. Sude parmingguan dilayani seksi musik. Parmingguan pukul 10 pagi dilayani musik orkestra. Jala di parmingguan pukul 6 pagi, 10 tolu siang, do 10 6 tolu puluh dilayani tim musik full band. Di sude parmingguan Papungu Pelian Dohita tu haporluan manuhor organi huriata. Tikting naing marbagas, tikting parjolo. Sada, naing manjalo pasu-pasu parbagasan ima, doli roy hutahuruk, ruas ni HKBP Rawamangun, wik kampung pertanian. Anak ni amata Robert hutahuruk, tubuh ninata Lisbeth Rita boru tampu bolon, dohot orowana Norins Idiloid boru sagala, ruas ni GKPI Sianjur, mula-mula resort sagala. Boru ni amata Buhit sagala, tubuh ni inata Rista boru purba. Pamasu-masuan hari Sabtu 30 Oktober 2020 sada pukul 8 pagi di Garejata HKBP Rawamangun. 2. Nai manjalo pasu-pasu parbagasan ima. Ropendi Ganda Sari Turnip, ruas ni HKBP Kota Bumi Lampung. Anak ni amata Osben Turnip Nahinan, tubuh ni inata Rusmi Boru Sipakar, dohot oroana Samanta Hotma Boru Silitonga, ruas ni HKBP Rawamangun, wik hutan kayu, kayu manis. Boru ni amata Ramses Silitonga Nahinan, tubuh inata Nurhana Boru Sitohang. Pamasu-masuan hari Sabtu 30 Oktober 2020 sada di Gereja HKBP Kota Bumi Lampung. Tuhatama nama semasu parsirepeo nasida gabe parsarepeo nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Ruas namonding. Nah dari kami 14 Oktober 2020 sada nunga jumolo monding sahalak ama ruasni huriata marisi parulian selamat sitorus umur 50 tahun hinabaluan ni inata Tiurma Alana Boru Nenggolan. Alamat Jalan Kayu Jati 2 nomor 10 Rawamangun Wik Kayu Jati Sunan Giri. Tudean hari Sabtu tanggal 16 Oktober 2020 sada di TPU San Diego Hills Kerawang. Tuhatama nama ngaleot gogo dohot pangapulion di keluarga namar sit tahun ini. Tambahan namar Said. 1. Nyonya Pangaribuan Boru Simangunsong dari Wik balap sepeda dirawat di Rumah Sakit Persahabatan. 2. Louis Boru Seregar Wik Rawamangun 3 dirawat di Rumah Sakit Persahabatan.
Pelean dot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu debatama akka barita sang masa dot ulaon akka sipatu pauta bayan sanggap di goarna. Songonima titing di huriatta minggu sadarion. Moliate. Dameni debatana sumurung, yang saluhutna parrohaon, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas malita sudi, suak songonima damang dainang, dot ahanggi na pinaribot, natongon madohoti ibadaon ibagas tabe tuak songoninang akka amang inang na tua-tua ati tungpeak di puluman na ala nigali parsaiton na appe dinasida lausom mahami madok oras jala margugu mahamusudi hatan itu hatta ima gabe jamita di mingguta sadarion sian Evangelium si Lukas biddu 10 sada ayat 27 dohot 20. Di nama katahoni hatai ibana di pagogo sada paropuat sia tonga-tonga nina toropima suarana. Ninna ma maddo ibana. Martua ma na tumubuhon jala na pabagotko. Alay ninna ibana ma. Martua ma akka naubege hata ni debata. Jala naupeopsa. Ketika Yesus masih berbicara, berserulah seorang perempuan dari antara orang banyak dan berkata kepadanya, "Berbahagialah ibu yang telah mengandung engkau dan susu yang telah menyusui engkau." Tetapi ia berkata, "Yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya. Martua ma akan nau bege hata ni debata jala nau peopsa." Amin. Hataon nunga tarbari taon tumobi dihita HKBP ala ganuk minggu do nasa ayaton dijahaon gabi tangiang duk silpul majaha epistel. Jepek donian ayaton. 2 ayat donian jamitat tasadario. Alai sada naing mangojar hita ahado sasitongna tua ni halak na manangihon hata ni dewata. Kebahagiaan mendengarkan firman Tuhan.
manukum majoloau. Ahado alusta ibagasa rohat tabi martua doho amang inak sadarion. Apakah hari ini Bapak Ibu, saudara-saudara berbahagia? Olo dohamu asa martua naeng tuho hatuaon natutu ahado nama baiko martua itikion. Pangatusio dok pemahaman ni hita jolma marasing-asing do. Manang marasing-asing do petaringot tu hatua ono. Lapatanna adong do nama dok. Martua halak molo tarbait sa patupahon akka ulaun nabalga. Na spektakuler. Ima guarna. Spektakuler ima na soapala boy tadunduk yan marhite pikira dok guguta alay boy taulahon ni. Manang di atas rata-rata na boy bayanon ni hita jol. Karupe hidok martu. Ala buha. Ala mangihut tahun marguru tu gogota pendidikata situasi keadatta dak terbaik kita hian patu pahoni. Jadi boi tapatupa ima pikiran ni halak madok ngamartua ibana. Adong do lapatan nada madok martua halak molo boy di ulaun an, di ulaun on, di ulaun i, di ulaun muse sudi. Manang martua halak molo dapotan, molo marsaulihon, lumobi nasoha pikiran nahian. Omanayok na blessing in disguise sipata. Nakapikira kita yan. Di luar paretong mata. Ima na dido martua maho tahe. Inna. Jadi on marguru tu sinadongan. Molalak batak dido martua marsangap mamora. Udang akasinamokna idok ma martua hoda. Adong muse na berhasil na lulus anak konna. Manang siap persikolahan, manang dapota jabatan, manang marutung biak ketiga-tiga, manang adong dapotat tahe. Olodo si pata alan yakka pembangunan digusur jabuna, adong magati utung. Martua. Ragam na mangocar halak madok martua ibana. Martua dong atta. Molo dapotan na sumuni. Adong muse na madok. Martua ma. Ruas ni HKBP Rawamangunon. Tahat tunuaing. Boy mamulus. Pandemi COVID-19 siyaon. Nakpe adong na terpapar. Tahat tuna agwa ko sa marsait. Alay toropam mahita. Tahat tunaing margogo mamulus.
Apalagi di tonga-tonga ni COVID-10 siyon na say mangodam-odam hita dope. Nah, muamang inang, idu hatuaw ni. Jadi ang godi sada konsep pamikirion ni sada ina. Dikikidohot ibana mananginangi. Pangajaran ni Tuhatta Yesus Kristus jala diberek pabainan ni Tuhatta. Dungi mitor marsura maibana. Didok ma nakin. Martua ma natumubuhon jala napabagot. Bahasa. Konsep pamikiran ni sada inaon. Ala dibereng diboto sude pabainan ni Yesus. Pamalupon akan namarsahit. Ape ditulak. Tak porsia jolma direhe ibana. Gariada didok naso sehat naso waras tu Yesuson. Songoni mareaksi. Ni akan natorok di hati ai. Alai di parrohaon. Lapatan na nakit di pausor-husor inat taon. Sude pabainan ni Yesus. Nakpe posodo pe Yesus di hati ai. Alai nunga gudang nabi nain na tadahalungangan. Alai toropat jolma ditiki dang majalo. Amang asini rohai na rohani inao. Alai nurani keibuan nara ditiki. Mangocar mana madok. Martua mana tumubuhon jalan apa bagoto. Basa tusi dohonon. Tutura uido perata pagajang pangatusyot tade. Molo mangiuton ukuran manang tradisi pangajarion ni ala Yahudi dihatai pendidikan pertumbuhan rohani lam magodang jalamator sada anak itu tidak lepas dari peran keluarga khususnya ibu. Nah, jadi alanima kopu madilalai bana naluri keibuan batin nama merengama ngeri nai halaho. Nak peposo Jesuson ngagudang nabi naenna di pamalum halak di paruar sibulis sia sada halak namang gosa-gosa di hati ai. Gari ahanggina madok mulak maho ay ngagudang ngatumorop tang majaloho. Jadi iida di begina taumay muncul sada respon na spontan sian inaon madok martua maho. Ala di luar ukuran do hatiai. Termasuk tu tradisi ni keluarga di hati ai. Ai poso nabuhian bapatupahon na songonihian akan ang berpengalaman, akan ang berpendidikan, akan ang lapatan na nakin jam terbang na hebat. Yesus marumur 30 awal do peditiki. Memang mangihutot tradisi ni halak Yahudi na poso ninna di umur 30 tugicang do 140. Jadi nama apa may bana 50. Disipe sa butulna. Dang hera jolma malo ibana. Molo pistari ibana. Molo hebat ibana. Ayaw posono pidaging na diida inangon. Tapi boy berhasil ibana. Hebat ulaw na. Jadi lao marohana. Madok. Inak pangitubum do na berperan. Nggo mabigyo nati banggalu hita. Amuak kaina. Alai Roma Yesus. Atar di selamon. Tortopu Yesus. Mangalehon pangajarion na baru. Didok madisi
Ninnama martua makan nau begi hata ni di bata. Jala nau peu. Mulai baru. Ada lapatan nanakin pemahaman. Cara yang baru, cara berpikir, mindset yang baru. Diajari Yesus. Beliau mana baru. Memang bangga do inaon. Bakti bangga si Maria. Mamereng anak konei, mamereng Yesus si. Ale roh Tuhan Yesus. Tidak ma. Apa yang membuat kita batu bahagia? Ahado mabaik kita bahagia. Di pature ma padapot ni inay. Sada inay. Martua mahalak nau bigi hatan di bata. Jala nau peoksa. Amang. Ngasomar tabegeo nate. Totura anggo hita ruas. Unang niyan lupa beson. Malah ganuk minggu tabegi itu. Ganuk ibadah. Moladong atani di bata songor rumang epistel. Saya dia cahaut do. Jalalas doro hatai. Porsea do hita isikan. Jadi ahado lapatan nyo. Didok dise adong dua hata na berkaitan tu nau peoksa. Martua do halak na tumangion. Sahat tu si biasa do pi. Ale roja Yesus badok nau peoksa di atas Indonesia yang memelihara. Memelihara lapatan na ima adong dua. Hata ulaon na berkaitan tu si ima pausor-husorhon. Dungi mangulahon. Merenungkan dan melakukan. Merawat, mengkondisikan dirinya supaya firman yang dia dengar itu bukan hanya tinggal disimpan saja, tetapi diulaun, dipatubuhon, dipapatar. Jadi hatani debata natatangihoni perlu ma ditabor-tabori. Songor sada suat-suanan. Perlu ada pupuk, perlu ada air disiram, dijaga, ditabor-tabori mahatani debatai asa marparbue. Ima hatuaun mangiuto Yesus. Jadi ise nalosok mabigi manang mangulahun hata ni di bata unak tersinggung. Manang dohonokku ise naholan mabigi hata ni di bata alay dang adok pangulahun. Molo dibigion bisa tersinggung. Silakan. Alay odok kebenaran ni hata ni di bata. Takolan naman. Takolan naman ang iyon. Jadi jangan mau kita, artinya tadi, tidak mendengar firman Tuhan dan tidak melakukannya. Jadi hapeahan, ni hatuaon napolin na sejati itu ketika kita membaca, mendengar firman Tuhan, serta menghayati, menyimpan dan melakukannya. Ido hatuauni. Molo kamus ni bahasa Indonesia didok dison. Martua bahagia itu adalah keadaan perasaan. Tenang, senang, tenteram, bebas dari segala hal yang menyusahkan. Jadi suasana hati dona berbicara di sini. Alianggu Yesus madok, apapun keadaanmu, dimanapun kau berada, persoalan apapun yang sedang menghimpit menekan, kurang peho, cukup peho, marsahib peho, sehat peho, dalam semua keadaan. Yang menentukan adalah hubungan kita dengan firman Tuhan. Nah,
Wah, naolo dohamu martua. Apakah Anda, saudara, Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian mau berbahagia? Tentu sudedo hitate. Sudedo hita mendambakan, menginginkan asa martua ngulutta. Lapatanna ndada holas sadarion. Alai sahat musetu ujung. Bukan hanya di dunia ini. Alai di ujung nasu. Kita mau mengalami kebahagiaan. Nah, nuaing bagaimana caranya? Ahaduna naik sipatu pota. Asa martua hita berbahagia. Nakin didok disi. Orang yang berbahagia adalah orang yang mendengar dan memelihara firman Tuhan. Jadi artinya bukan hanya pemenuhan materi saja. Bukan hanya kita sehat dari penyakit. Bukan hanya kita berhasil mungkin di ekonomi, di keuangan kita. Bukan materi yang memenuhkan kebahagiaan kita. Tangi. Nah, kita menentukan kita berbahagia secara urani, ya, itu datang dari hati kita yang mau mendengar firman. Bukan karena hati kita terluka. Bukan karena kita sembuh. Kita berbahagia. Tetapi yang dikatakan di sini adalah hubungan kita dengan firman Tuhan itu setiap hari. Nah, memang ibu ini senang mengungkapkan pujian. Spontan dia tadi, saya katakan. Tetapi penekanan artinya pengajaran Yesus yang baru itu ternyata untuk berbahagia itu simpel saja. Sederhana dosa betulna. Yaitu bagaimana kita mau mendengar dan menghidupi firman Tuhan. Nah, mari taat. Kita melakukan firman. Jadi molodeng bere ngomuna au martua. Molo naing tadomuna au berbahagia. Ida hamuma. Poado aksi do reaksiku di partodio. Lapatan namang inang. Kalau kita mau lihat orang berbahagia, lihatlah rohani. Ida hamuma partodio. Bukan apa yang melekat sama dia. Unang na jonok tu ibana. Alebuhado reaksina. Marhite partodionna, kerohaniannya. Lebih keren di dok spiritualitas. Nah, jadilah patanna di son. Jangan lihat saya pada waktu khotbah. Unang idahamu peapamu au ditikina patorakon hatani di bata. Ale molo neng botomuna partodiokku. Namar bahagia au. Molo boy nian. Rap mahita rohamu tujabuku menginap mahamunang gua pala seminggu. 2 minggu. Idahamu mah. Bohado au molo tagan muruk. Remeng inatta. Bohado caraku mengadopi. Molo tikina ngadoksi panganon. Bohado au. Molo taga diejek orang au. Diberitahu kamu na songonon. Songonon oaks do dunia. Bohado reaksiku. Idu si berengo. Jadi dang lapatan na nasi na dongania. Toh bain.
talibasi. Dok. Molo adong nama ahadukan ni, molo adong na mamukul siap pipi siap kananmu, jangan balas dengan pipi kiri. Molo dilea kota ngasiamun unang bertang. Buhado hita sabutulna praktek koni. Buhado hita reaksita. Marede hita, marminggu hita, tabegi hata ni debata itu aksi atau reaksi. Manangihon hata ni debata. Itu memang aksi kita. Tetapi melakukan firman Tuhan itu reaksi kita. Itu si bereng. Jadi mau lihat tema pengajaran ni Yesusi. Jadi olo do halak si pata te lapatan nasiongon aksi ni mana? Saya dong bela diri. Ola saoti pe lapatan na didok hata tabigi hata tu hita. Mitor saya bela diri do hita. Pasti itu manusiawi. Lain na nidok na disomolo manangihon na talibata jalan na mangulahotsa. Bukan bela diri tetapi sangkal diri. Bukan bela diri, sangkal diri ido. Jangan pernah jangan pernah kagum. Unang mitor murahi tak kagum, hebat memuji-muji halak. Ido na ido. Tetapi lihatlah bagaimana rohaninya ketika dia dimaki-maki. Ketika dia diejek-ejek, waduh reaksinya. Nah ini sering jadi ukuran persoalan sehari-hari. Jadi itu benar murah-murah kita panas. Murah-murah kita emosi. Memang berita, informasi tidak bisa kita tutupi. Hal yang penting bagi kita bohado reaksi kita. Om mananidok nangulu parton. Jangan balas dendam, tetapi lakukanlah yang baik. Waduh kita mengulau ini. Itu penting. Jadi lapatanna lihatlah. Lapatanna. Ulaunna. Bukan nyanyiannya. Bukan khotbahnya, itu aksi. Nadingkan. Alena penting didok di Yesusina marsirainan yang dilanjutkan yang tidak bisa terpisahkan mangulahotsa, mameopsa. Ido nadidok nadisi. Jadi dahitama. Ondo nadi koreksi ni ina i Yesus tu sada ina. Mitor topui mano. Mitor lapatan nanakin ay makatai do pe Yesus. Didok disi. Yesus sedang mengajar orang banyak itu mitor di selah ibana. Odo na dipature Yesus. Butul doi siya roham. Butul doi siya panadaommu. Dang di persuada Yesus inana si Mariai martua. Ale dipature pemikiran ni inaon. Topu-topu ibana menyela. Lapatan na disi molo halak jauh di tradisina. Molo adong guru mengajar di Jolu. Sedang mengajar pasahato pengajarionna. Noksomal do secara etika diajar hotu halak. Jauh di ikut tangibana. Unak tusan, unang maparwana. Unang lapatan na hudulibana alay say pabereng-bereng nasi. Ini yang sulit kita. Olo do sipata hita hudul, tabigi hata ni dibata, maredde hita, aliang goroha do pikirata. Adok permasalahan di sana. Saya tak ngoti-ngoti. Yesus ini may tahu. Nah, ikut ibu. Memang Yesus ikut menderita. Ido na supanadon na ito. Ido ben na didok Yesus di pengajaryon na hatuaw na walwi. Martua mah kahalak na pinaburu-buru. Martua mah kahalak na pogos. Yang didok martua mah halak na mora. Dang di sini. Bukan itu.
Nah, jadi asa nyambung. Ate. Hatua oni ima manangihon dohok mangulahon. Sadi hari pe. Manang situasi keadaan ahape natalu. Disido dituntut. Memang dak mitor hatopon. Alay dang mitor murao. Boydo bertahap. Jadi mulu adong halak. Na mitor remeng inatta na tuiba na mitor dialusi yak tukta. Manang adong amatta. Diremengi inatta na mitor uduk iba na buti. Dang barani be makuling dangi na idok. Jadi mungkin dia bertahan. Odo na didok na mangulahon hata ni dibata. Jadi kebahagiaan tanpa firman Tuhan. Yang mau kita pegang, kita lakukan. Itu kebahagiaan semu. Persatokinan. Alena yang didok di si. Tua ni halak na manangihon hata ni. Kita pe sudedo nang martua di tanoon. Nuaeng di portibion dohot tu ujung naso. Rap dohot debata. Ngolo mangasahom makang uluhon. Atana ganupari. Jadi sangahom mak amang inang. Sadia repot na peho. Dang adok tikim sibuk peho. Alay ang gudidok Jesus shot tangihon. Jala ditiki kesibukan mido ho musay mempraktekkon. Odo hape nanidok ni hata ni dibata. Odo hape si ulahon obar tuhatan. Jadi di tonga-tonga ni nama sahima, di tonga-tonga ketidakadilan ni, di tonga-tonga ni nama oli, di tonga-tonga ni halak na mga rehita, di tonga-tonga hata ni dibata ma suara. Memang tidak mudah. Dang mitorato. Ayo, sudah diberek si Maria. Aha pangulahon ni Jesus. Aha na niya tao Jesus. Aha na sahat tu ibana. Aha pabenan ni halak tu ibana. Alay didok di si. Iya si Maria. Di peok dua tai sudah. Jala di pausorku. Ala di boto ibana. Molo dung madok de batal. Di bagasan hatana. Ima bibeli. Hatani di batana di bebel. Pasti majadi. Dang mulak boti hataki. Ikon marparbue do hataki. Inna Tuhan. Jadi martua mahita sude. Nau bege hatani di bata. Jala nau peopsa. Amin. Pertanyaan. Pinuji pinasangap maho ali di bata. Ala hodo marhite halongangammu gabi daging di bagasan Yesus Kristus. Ima hatam natarida jalana terbukti. Nuaek Tuhan hatam nunga adong di Bibel. Di Alkitab. Ima na dihasioli rohanami mabigi marhiti akajamita pangajarion suaksoninang secara pribadi majaha makual hatami pausor-husorotsa lumubi Tuhan mangulahotsa pasu-pasu mahatam nasai hubigi hami jalanahulahami makorhon magugu pangapulion do semangat mangulahon akka ulon nami manang buape keadaan nahuadupi hami jala hirim marohanami songon na pinangidum asa marparbue hatami inuji pinasanga mau Tuhan. Saya patuduhom maparbue ni hatam di nama sitang yangat kami Tuhan. Diakka dongan nami ama ina do anak kon nami ruas ni huriam namarsai nagale dupe asa margugu jalan makirim nasida.
Sai patubegehom mahatam tunasidabi. Ima amanami arga simajuntak tuppa atorangan panggabian kesianna boru tapubulun windi astuti boru panjaitan siar tapu ida tapubulun Jonathan Carter Utasoit Katrin Saputri Napitupulu Padita Osator Simajutak Padita Tulus Karya Tapubulun Tupal Nainggolan Benny Daniel Marpaung Nyonya si Marmata boru si Pangucong Nyonya si Tua Lubat Turuan boru Hutasoit Nyonya si Tua Marbun boru Nainggolan Siti Bonur Sianipar Bahder Tambunan Perninandus Tapubulun Nyonya Purba boru si Tumorang Nyonya Pangaribuan si Mangucong Luise boru Siregar Situa SP Hutasoit Nyonya Siahan boru si Tanggap Florida boru Manalu Las Maria boru Panjaitan Naomi boru Siaturi Andar Sidabalo KM Siobing Nyonya si Majuta boru Napitupulu Dame Erlina Sinaga Nyonya si Tua J Nainggolan boru Silalahi Roma Sirait TP si Majuta Nyonya Baster Manurung boru Aruan Nakpe adong naso ubotohami Tudeo Tuhan ubuak kami matua lupam Pasahat mahatam marhite-hite huasom do caram tunasida asahatamima nama bain gugu semangat dinasida lao mangalang ubat to istirahat mangudukon mangulahos sude langkah-langkah prokes doho pangubation pos dorohanami mangula doho tua toktong pasu-pasu manang ama ina sude ruas ni huriam manang di dia pemaringanan yakka ulaon yakka persauranna di bagasak keluarga na menghadapi akka masalah-masalah lumobi di akka persauran pakkatayo do komunikasi na humurang alai pos durhanami todim do hatam na toktong ma lao mengatasi salu nak program-program di huriamo Tuhan lumobi menjelang pangaradion nami di akka hari Natal sai ho matutu Tuhan na manggohi sude nang akka kategorial dewan-dewan seksi nang sekretariat asabui hami patupahon daudu menggan nang di tonga-tonga ni kopitot Tuhan asa sai marsaringar mahatam margogo hami mangulahot di bagasan anakmu Yesus Kristus martangiang jala medok moliate hami Tuho amin. Ina
tangyak koma peleata. Ale de bata amanami nadi Banua Gijang. Hodo haroruan ni saluhut si lehon nadenggan do nasa ulibasa na mauli utus. Upasat hami masian na niliomi tu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasya kami pelianon. Bati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileon lomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nadi Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon nadi Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangunjunan, palua mahami siat pangago. Patok tong maroham tu de bata, ngulak mahamu jalo ma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sondakko Tuhan de bata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de bata mabuhina tuho, jala di pasahorhomma damena tu todim. Hurian hinaholongan, kami mewakili Sude Padita, Sude Pardaladu, Lumobi, pelayan Sadarion, Ima, para kedda si Jatikting, pemusik dok penyanyi suaksong ninang multimedia. La somma tabi dok jalang jalakta, horas madita sudi. Salam kuat, salam sehat semua.
do